Melpomène. Ô filles d'Euripide, ô belles filles antiques, ô Muse, qu'as-tu fait de ta blanche tunique? Prêtresse du Saint-Temple, oh, que sont devenus les ornements sacrés qui couvraient tes pieds nus? Et les cheveux dorés relevés sur ta tête, et le grave cothurne, et la lyre poète, et les voiles dolents en ta marche à long pli, flottant et balayant les dalles du parvis, et le fleuve éternel de tes larmes pieuses, et tes sanglots divins, douleurs harmonieuses. Ô belle fille antique, ô toi qu'on adorait, de tes chastes ébis, prêtresse, qu'as-tu fait? Tu les as échangés contre des haillons sales, ton beau corps est tombé dans la fange des halles, et ta bouche oubliant l'idiome de miel qu'elle semblait puiser dans les concerts du ciel, ta bouche, aux passions du peuple descendu, s'est ouverte aux jurons de la fille perdue. C'en est fait aujourd'hui de la beauté de l'art, car l'immoralité élevant un œil hagard se montre hardiment dans les jeux populaires. Les théâtres partout sont d'infâmes repères, des temples de débauche où le vice éhonté donne pour tous les prix leçons d'impureté. C'était qui chaque soir sur leur planche banale étalera le plus de honte et de scandale, et qui déroulera dans un roman piteux les plus grossières mœurs les traits les plus honteux, et sans respect aucun pour la femme et pour l'âge, fera monter le plus de rougeur au visage. Allez, à mon cœur pur, allez en curieux, heurtez vos pieds le soir à tous ces mauvais lieux. Dans ces antres infects descendez quand la brume sur la grande cité comme un falot s'allume. Vous verrez au milieu d'un fleuve de sueur, sous un pâle soleil et sa jaune lueur, sans haleine, sans pouls, et les lèvres muettes, tout un peuple accroupi sur de noires banquettes, écoutant à plaisir la langue des bourreaux, apprivoiser ses yeux au sang des échafauds. Vous y verrez sous l'œil du père de famille, de lubriques tableaux enseignés à sa fille, comment sur un sofa, sans remords et sans peur, on ouvre tout venant et sa jambe et son cœur. Comment font les deux mains d'un homme qui viole. Comment à ses transports une femme si molle. Et les femmes, au bout de ces drames impurs, haletantes encore, l'œil en feu, les seins durs, d'un pied lent désertant la salle solitaire, regagnaient leur foyer en rêvant l'adultère. Voilà pourtant l'air fétide, empesté, que l'art de ces rameaux verse sur la cité. L'air malsain que Paris, comme une odeur divine, vient humer chaque soir de toute sa poitrine. Arbre impur, on dirait que ton front dégarni te porte plus au ciel qu'un feuillage jauni, et que les fruits tombés de ta branche sonore, comme ceux qui poussaient aux arbres de Gomorrhe, sous la lèvre du peuple amer et tout flétri, ne sont que cendres sèches et que germes poirés. Ah, dans ces temps maudits, les citoyens iniques ne sont pas tous errants sur les places publiques. Ce ne sont pas toujours ces rudes affamés, aux seins poilus, aux bras péniblement armés,
ces pauvres ouvriers hurlant comme une meute, et que le ventre seul mène et pousse à l'émeute. Ces hommes de ruine et de destruction ne soufflent pas le vent de la corruption. Leur bras n'atteint jamais que l'aride matière. Ils ébranlent le marbre, ils attaquent la pierre. Et quand le mur battu tombe sur le côté, leur torrent passe et fuit comme un torrent d'été. Mais les hommes pervers, mais les hommes coupables, dont le pied grave au sol les traces plus durables, ce sont tous ces auteurs qui, le scalpel en main, cherchent, les yeux ardents, au fond du cœur humain, la fibre la moins pure et la plus sale veine, pour en faire jaillir des flots d'or à main pleine. Les uns vont calculant du fond du cabinet, un spectacle hideux le produit brut et net. D'autres, au riz du peuple, au brocard de l'école, promènent sans pitié l'encensoir et l'étole. D'autres, déshabillant la céleste pudeur, ne laissent pas un voile à l'humaine candeur. Puis viennent les maçons de la littérature, qui, portant le marteau sur toute sépulture, courent de siècle en siècle arrachés par lambeaux les crimes inouïs qui dorment au tombeau. Sombres profanateurs avides de dépouilles, ils n'attendent pas même au milieu de leurs fouilles que la terre qui tombe et refroidit les morts. De la fosse encore fraîche, ils retirent les corps, et sans crainte de Dieu, leurs bras obscènes, les livrent encore tout chauds aux clameurs de la Seine. Ils ne savent donc pas, ces vulgaires rimeurs, quelle force ont les arts pour démolir les mœurs, que l'encre dégoûtant de leurs plumes grossières noircit tous les cœurs blanchis par les lumières. Combien il est affreux d'empoisonner le bien et de porter le nom de mauvais citoyen. Ils ne savent donc pas la sanglante torture de se dire, à part soi, j'ai fait une œuvre impire, et de voir ses enfants à la face du ciel baisser l'œil et rougir du renom paternel. Non, le gain les excite et l'argent les enfièvre. L'argent leur clôt les yeux et leur salit la lèvre. L'argent fatal, dernier dieu des humains, les prend par les cheveux, les secoue à deux mains, les pousse dans le mal, et pour un vil salaire, leur mettrait les deux pieds sur le corps de leur père. Honteux, car trop loin de l'atteinte des lois, l'honnête homme peut seul les flétrir de sa voix. Honteux, car leurs mains jamais ne s'est lassée à couvrir de laideur l'immortelle pensée. De l'art divin, ce bel enfant des cieux, créé pour enseigner la parole des dieux, ils ont fait sur la terre un affreux cul de jatte, tronçon d'homme manqué, marchant à quatre pattes, et montrant aux passants des moignons tout sanglants, et l'ulcère honteux qui lui ronge les flancs.